Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu dase añárar zibá Arakan Rohingya Salvation Army, añárar Rohingya zatir holizar tukura, Rohingya zatir dase ahéri ummid hók loi dibo de, hók loibo de, yiánor dase ahéri acá, zibár nam niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár torfóttu dase tinnán statement tuille, yiántu 2-3 din age ekkán tuille, 3 tarikor din. Endilla aziya 5 tarikor din baiththá baiththá goríyore diyán tuille. Toi iínoré dase, incáallah, biiznillah, zeddúr Rohingya zubanor mazé baiththá goríyore onoráre dase buzáibolla kucíc goijjúm. Toi foóila faáñtor mazé ziyán statement 3 tarikor mazé leikké, yián dase ekkán Mog bagiye añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr uore Mog bagi ziín niki misá baade honódin háñsa no leké de, Mog bagiré dase defense goríyore duniyaittú basaibólla, héndilla Mog bagiré sóiyi rakíbolla duniyair maataháte golot hóbor ókkolóre dase félaibólla ziín Mog bagiye dase cúrur mazé Mog bagir main main media ókkol banai aijjé. Iínor mazé ekkán dase hóbororé lekíyore ARSAre dase attack goijjé. Honó sóbut sára, honó dase kessú sára, ekkán dase hóbororé ARSAr fiçór uore tulí diyé. Yiánor babote dase 3 tarikor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyye detailor sáte sáf goríyore juab diyé, condemn goijjé de eriya Mog bagir AR mediare. Toi ebar foóila sátor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyye lekédde, Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r army area. Subject: Toi ebar lekédde ARSAr army, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr subject mani boyan eriya, elan. Tarik óiye de 3 tarik December 2025. Toi ziyán statement leikké yíanor nombor óiye de ARSA PRID ST 052025. Toi subject zibá niki Islamor ducmon, Islamore fosón no goré de Mog bagi e zibá niki asé, íbar nam Arakan Army buli hoi dhake. Ítarar torfóttu ziyán niki ekkán hóbororé dase share goijjé, honó sóbut sára, yiánoré dase añára ki gorír? Condemn gorír. Aró lekédde Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Armyye lekédde, zibá Islamor ducmon, Islamore fosón no goré de zibá niki e buli hoi nam, zibáre dhake de Arakan Army buli hoiyóre. Ítarar dase banauti ziín niki faltu ziín media asé, ítara dase ekkán ziyán elzam añárar uore lagaiyé, yiánoré dase añára condemn gorír, strongly condemn gorír de. Yiánoré inkar gorír de, yián bebuniyad golot, en hoiyóre eriya. Muzammot gorí hoilé hoó. Te aró dase añára hoóidde ki, hóde zibá Mog bagir media honó sóbut sára Arakan Rohingya Salvation Armyr uore ziyán elzam lagaiyé, honnán hoité gile Bangladec ziyán niki naikkon suri asé, yíanor mazé tinnó maiyafuaré dase, édec ittá tinnó maiyafuaré Arakan Rohingya Salvation Armyye dase bolazuri gorí, aguwa gorí loizaiyóre dase ítararé burai goijjé buli hoiyóre ziyán niki Mog bagir midiyar mazé leikké, hóbororé share goijjé, yiánoré dase añára strongly dase condemn gorídde, yián dase honó sóbut sára bebuniyad añárar uore dase elzam lagaiyé de, étalla bóli añára yiánoré condemn gorír, inkar gorír. Toi aró lekédde ki, beci lamba gorí leikké juab. Bangladecór bútore añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr honó fóuso nái, añára noó táki. Te endilla Bangladecór bútore añárar honó unit addasé eçe honó notáki, añára enni loiyóre honó totaalukot norakí Bangladec loiyóre. Añára eçe náiyo noó táki. Yátolla yián dase honó ekkán sóbut sára, cíñot sára, gujja sára, aga sára, bebuniyad dase elzam lagaiyé dé ARSAr uore, yiánoré dase añára kondem gorír, inkar gorír, yián golot hóbor en hoiyóre zanai didde eriya. Añára insánor, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba insánor usúlor mazé táke dé uggúa dase fous. Mani insaniyoti raké dé uggúa fous eriya. Añára insánor, insaniyotir hélaf honó ham nogorí. Añára pablik ókkolóre, mani decítta ókkolóre honó zulúm, kidnep gorá, aguwa gorá, burai gorá, iín añára nogorí. Añára Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba Arkanot zedún decítta ókkol asé, ítarar azadilla, ítarar hefazotolla añára dase mukabela gorídde, añára ham gorídde. Te étolla ziín Mog bagir midiya ókkol asé, iíne dase beci hótara hótara Arkan Rohingya Salvation Armyr uore elzam lagar. Kiyólla hoité gile, foila sátor mazé duniyar dase saport, duniyaye dase Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbare fosón gorér, yiánottú dase fosón nogoríbolla bóli, endilla pablik ókkol asé Arkanor mazé, iínor nozoror mazé hóraf goríbolla bóli. Te endilla dase Rohingya komiunitir uore dase ekkán hóraf nozoriya ARSAr uore aibólla bóli, iínoré dase banoti banoti hóbor ókkolóre dase banai banaiyóre dase Arkan Rohingya Salvation Armyr uore elzam ókkol lagadde. Te étolla dase duniyair mazé zedún onorá midiya ókkol asó, zetodilla komiuniti ókkol asó, onorá hóbor iínoré tahkik goró, sunzeng goró, leila goríyoré soó. Hóbor ziín Mog bagi ókkolé dase ARSAr uore lagar, iínor dase honó cíñor, honó ekkán sóbut sára, siríf ke siríf ARSAr fiçór uore lagai lagai, elzam ókkol lagai lagaiyóre hóbor ókkol tulédde. Tuáñra iínoré dase ki goró? Tahkik goró. Te étolla endilla hóbor iínoré dase tuáñra biccác nogoríyo, honó ekkán sóbut sára, bebuniyad elzam ókkol ARSAr uore lagadde iínoré. En hoiyóre beci mor bái añí lamba goríyoré leikké, hás gorí zedún statement iín añí onoráre hoiyóre aiyír, iín dase hás gorí duniyailla juab, endilla Mog bagilla juab, endilla Bormar mazé zetodilla koum asé, ítaralla juab eriya. Añí onoráre Rohingya zubanot hoói dir. Te ar ziyán dase aziya ziín niki baitta baitta goríyoré ARSAr torfóttu ziín statement leikké. Toi iínor mazé lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim. ARSA Public Relation and Information Department eriya. Íbar torfóttu statement iín tulé de eriya. Endilla pablik ókkolóre hóbor zana, endilla duniyaire ziín juab diya foré, endilla Mog bagire ziín juab diya foré, Bormar decítta ókkolóre ziín dase juab diya foré, iín dase department íbar torfóttu tulíyoré ané de eriya, ARSAye. Te abar lekédde, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba azadi, azadir sáte ham goré de. Aró Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadotoré Rohingya community ye goré de. Buzí faijjó né? Iín juab ókkol deddiya. Ziín Mog bagir dase faltu midiya ókkole dase óiya noiya elzam ókkol lagar, iínor babote juab dedde duniyaire ar Mog bagire ar fura Bormar decítta koum ókkolóre. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba motolob azadir sáte ham goré mani honíkkar gulam no, honíkkar icára loi ham goré dé no. Azador sáte Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba ham goré dé. Endilla aró hoódde ki, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadot hone goré dé, mukammal touror uore eriya. Zedún zoruri jinis ókkol asé, zedún ham gorá forer, beggín hone goré dé, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadotoré hone goré dé, Rohingya community ókkole goré dé, en hoiyóre juab diyé dé. Te endilla aró lekédde, Arakan Rohingya Salvation Army uggúa de asé mukammal bábe azadilla buli, azador sáte Rohingya ókkolor nise, Rohingya ókkolor de asé zimmadarir uore eriya táke dé tonzim íba, ARSA hoóde íba eriya. Zibá niki ARSA hoóde íba ham gorédde hálla, Arkanor mazé táke dé Rohingya ókkolólla, ar de asé Arkanor tamam zeto dóilla zat asé, ítarar hókolla ar Rohingya koumor hókolla ham gorédde azador sáte. Jan dedde, jan lodde, mukabela gorédde, larái gorédde eriya. Hálla Rohingya zatolla de, ar de asé Arkanor mazé zeto dóilla zat asé, ítaralla mukabela gorédde, larái gorédde, hoiyóre leikké. Aró hoódde ki, añára de asé aró hoódde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loi baáror honó community loiyóre, yá honó hókumot loiyóre, honó community r nise baáror, baár decór eriya, yá honó community r nise, yá honó decór hókumot loiyóre, tolo óiyore, añára ham nogorí, añárar loi honó totaalukot nái. Yá hoóde honó decóttu, honó community ttu añára honó modot noloi, honó modot noloi, honó totaalukot norakí. Añára uggúa azad fous, ARSA hoóde íba, Rohingya community loiyóre totaalukot ARSA hoóde íba, ARSA hoóde íbare solai zadde Rohingya community hoóde íbaye. Ar honó de asé duniyar party loi, yá duniyar dec loi, yá de asé duniyar honó community loi añára totaalukot norakí náiyo. Añára zedún ham gorír, ARSA hoóde íbaye zedún mane juddo jahad gorír, iín hoóde sirif, sirif ke sirif Rohingya ókkolólla, Rohingya ókkolór de asé bol loi, Rohingya ókkolór kurbani loi, Rohingya ókkolór modot loiyóre de asé ARSA hoóde íba sole dé. ARSA hoóde íbaye ham goré dé. Buzí faijjó né? Honó uggúa baárottu añáráre mali modot nogoré, añáráre de asé nosola baáttu. Honó baáror tonzime añáráre nosola, baár decór eriya. Honó baáror department loi añára totaalukot nái, honó baáror hókumot loi añára totaalukot nái, añáráre honikka nosola. Añára baáror honó honikka loi totaalukot norakí. Endilla dusára nombor ziyán niki statement leikké aziya ódode, baitta gorí onoráre hoói. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA hoóde íba baáror honó dec loiyóre totaalukot noraké, arekbar hoódde eriya. Honó agency loiyóre totaalukot nái, noraké. Tei zibá niki hoóde Islamor ducmon, Islamore fosón nogoré dé zibá niki Mog bagi asé, zibár nam niki Arakan Army buli hoiyóre nam dhake. Íba ede asé añárar ekkán ódode, ítarar faltu bokuwas midiyar mazé de asé añárar uore elzam lagaiyé, ítarar midiyaye. Ín de asé honó bebuniyad. Yíanore de asé añára condemn gorír. Ze midiyar mazé hóde leikké de, Mog bagi er midiyar mazé leikké de, hóde añára Bangladecór zibá BJP asé, BJP ye hoóde añárar ARSA re modot goré buli hoiyóre ítarar hóboror mazé leikké. Aró leikké de hoóde ki, ítarar hoóde BJP r uggúa ofisar loiyóre de asé, añárar loiyóre totalukot asé, ibáye de asé añárare giya gorér, modot gorér, en hoiyóre leikké. Te motta inor mazé juab dedde ki, Arakan Rohingya Salvation Army ye uottúne diyé juab aró dedde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá strongly de asé condemn gorédde. Ziín de asé Mog bagir midiya ókkolor mazé lekér, iín de asé bilkúl sárasór golot. Honókkan de asé sóbut sára, honókkan cíñot sára, zendilla mone hoó héndilla Mog bagir midiyar mazé lekíyore añáráre elzam lagadde. Aró lekédde ki, añára ARSA BJP hoóde íbar lói, yá honóggua Bangladecór security agency lói añára totalukot nái, ARSA juab dedde. Hoódde ki añára ziyán Mog bagiye leikké añárar uore elzam lagaiyé, yíanor mazé juab dedde, baiththá gorí abbar hoóir. Bangladecór fulic BGB zibá asé, íinor lói añára honó totalukot nái, ítara honó añáráre modot nogoré, éndilla Bangladecór honó ofisar lói añára totalukot nái, éndilla honó ejensi lói añára totalukot nái, ítarar lói añára honó totalukot norakíyo náiyo. Ítara añáráre honó modot nogoré, ín de asé honókkan sobut fottor sára añárar uore elzam lagadde, yíanoré de asé añára strongly condemn gorír. ARSA hoóde íba azadir sáte ham gorédde Ruáingga koumolla, éndilla Arkanor mazé zeto dóilla nation tyrants asé, ítaralla de asé nizor right olla, nizor hefazotilla ham gorédde, baáror honó community lói totalukot noraké náiyo. Éndilla aró lekédde ki, ARSA hoóde íba Bangladecór honó ofisar lói, honó community lói, yá baár decór oinno honó community lóiyoré yá modot gorédde honókkan de asé, añára ARSA hoóde íbaye totalukot náiyo, norakíyo. ARSA hoóde íbaré sola diyan yar uottún hoiyé, yíaye hoór. Azadir sáte honíkkar de asé gulam noó, añára Ruáingga hotár mazé hoóde éndilla honíkkar de asé gulam noó. Masalan, honíkkar zodi gulam óito buli ítara zeilla hoóilla gorá foittó. Yá ARSA hoóde íba uggúa azad army, nizor issá mote ham gorédde, Arkanor mazé nizor koumor right olla de, zeto dóilla Arkanor mazé tyrants asé, ítarar right olla, ítarar hefazotilla sirif ham gorédde. Toi ibáre soladde, ibáre modot gorédde hone, yíano onoráre sáf gorí zanai diyé, duniyareyó zanai diyé. Ruáingga community ókkole modot gorédde, Ruáingga báiyain ókkolor de asé, louwor fura, gamor fura hoilé hoó. Toi ítara de asé añáráre ki loi zadde, sola loi zadde, modot gorédde. Añára honíkkar lói totalukot norakí. Ín de asé bilkúl golot, hoité bilkúl golot, zedin Mog bagiye lagaiyé eriya. Beci lamba gorí leikké, bad baki onorá clip ó beci lamba ói zargói. Toi dua goijjó onoráre de asé baiththá goríyore Ruáingga zubanor mazé buzái di, éndilla añárar mastor báiyain ókkol asé. Yían to añí de asé time loiyóre borái no fari, hóbor time mutabek onorár muttú loiyóre házir ói no fari. Aró de asé ferecanir hotá, ar Ruáingga koum. Edinna Bangladecór mazé video call mari saiyí de. Beci afsus laiggé. 3000or uore óibo. Añár uggúa fuañijja fuare di beçaiyí bol kélar maçor mazé. Bol kélar de. Sairé dhakáttu boiyóre saádde manúic 3000or uore óibo. Beggún abiyata hoicca fuain. Aksoriyot. Beci afsusor hotá, hondilla kúci zahér gorédde. Zeén niki añára Ruáingga zubanot hoóde, fuçí mase bóle gorur kúñc faile doriya faiyé bóle tháre. Benge bóle adáre giya añc tuainna ekkán zodi faile háñtire latí mare. Ín añára Ruáingga koum. Bengor de fuçí mas. Aá mor Ruáingga zati. Ki loiyóre aiccó de Arkanottú? Tuáñrar maa boinaindóre Mog bagiye, Mog koume ki ki zulum ókkol goijjé de? Haitté, maijjé, rep goijjé, haitté Mog ókkole ína, kafer ókkole. Endilla zulum gorí tuáñrar górbari aziya Arkanor mazé mura boni zargói, fara ara mura boni zargói. Dua gorí, olfo gorí baki asé de unoré zulum hoto dóilla gorédde fottí din fúnoro. Tuáñrar bíra bari, tuáñrar nai hára zomin ziyán niki asé yían mura boni zargói. Tuáñra eçé aziya Bangladecór zominor mazé aiyóre nizor jan basaibólla aiccó de, abar wafes zaiyum boi buli hoiyóre, nizor right loiyóre, en hoiyóre foran basaibólla aiccó de hodún rifuzi koum. Tuáñra de asé aziya ze kúci Mog bagire de asé, ze Mog bagiye tuáñrare maijjé, ítarare de asé racon ókkol hañdót loi loi raitta barái dór goi. Ítarar de asé bazu marhá, Mog bagi marhá bazu gonzi ókkol loi loi keme keme sáfalai gorór. Mog bagi WA ókkol Arkanottú aní Bangladecór mazé foóñsor. Baade de asé bol kélai mane, tas kélai mane, zuwa kélai mane, gurung kélai mane, bol kélar mazé zedún zedún sang sang hoicca fuain ókkol zai zaiyóre de asé nizor laif ore borbad di felor. Tuáñrar laif hoçé, tuáñrar zobin hoçé? Arkanot tuáñrar nai hára zobin, tuáñrar zobin de asé muró ói zargói. Tuain fode endilla boni giyé goi, sobuz sára boni zargói. Asé de unore Moge zulum gorá roiyé. Tuáñra eçé Bangladecót de asé ekkán hátir zagare de asé haçiyóre, tuáñrare toitta sáhara diyé de jan basaibólla buli, yíanor mazé gas gusala lagai, cémot gorai gorai gór bañdí, baade de asé ki nam hoó de bol kélai mane, bol kéla saité zai mane kúciye tuáñrattú nuaçe fán. Toi tuáñrar hók ki Allar torfóttu, uottú, asmanottú endilla gañththí bañdíyore, bátor musa bañdí de, de endilla gorí félaiyóre Arkanot dibo buli tháijjo néki? Arkanor Mog koum edde Ruáingga koum duwá dhoóñr zati koum. Mog koumor mazé mastor óite, thuor óite, kiyang óite, fáñra óite, beng óite, zedún Mog koumor mazé koum asé, beggún de asé hátiyar loiyóre, ítarattú beggín rait táki baade yó, hók táki baade yó, hátiyar loi lamiyóre de asé mukabela gorí militari hókumotoré duñrar hár zagar mazé, morato asé, duñrato asé, beggúne. Añára Ruáingga komiunittú de asé, Ruáingga zatottú de asé, hók loi felaiyé de, rait loi felaiyé de, aziya ho bosór óiye, gona tona asé né? 75 bosór hañsárai. Kessú sára, ekkán de asé yai kepra loite loite, yai kepra dille baade Bangali kát dille, iín dóla felaiyé. Loi baade ahér ainzan tuáñrare de asé ekkuar Arkanottú háli goríyore beggún Bangladecót kemot gola diyé. Ó begairot juan ókkol Ruáingga zatir, tuáñra de asé ei bol kéla loi, UN or mazé sóori gorá loi, ofisot sóori gorá loi, rañri beçiyaindor sóori gorá loi, maiyafuain morotfuain beggún sóori gorá loi, bol kéla saá loi, endilla gorí zindigi borbad di félaiba de né? Tuáñrar hók ki asmanottú félai dibo ultá aijjó néki Allaye? Allaye hoiyé de ki tuáñrar nosíbore tuáñra bodolibálla kucíc goillé aññí bodoli diyum de. Tuáñrar rait loibálla tuáñra zodi Allar nobiye ze torika dahái diyé duniyair mazé, jihad goríyore jan di, mal di, kurbani di, zodi jihad goródde óigile, tuáñrar rait aññí tuáñrare diyum de, endilla hoi torika dahái diyé. Ze Allar nobire zodi Allaye no banaitó, duniyai no banaitó. Ei nobiye de asé jihad goríyore nizor din Islamore de asé duniyar agamata beggúlla foilaiyé, nizor rait odde nizor hók loiyé. Allar nobiye saitó buli dua goríyore de asé beggín loi félai faittó. Torika zibá Allaye dahái diyé íba mutabek gorí giyé. Tuáñra hon manúicor manúic? Ruáingga zati, aziya Bangladecór zobinor mazé zeto dhoilla kaháni ókkol gorór, omá dhuáñr mazé bol nuaredde. TikTokot bóle ezzonoré ezzone ki banaiyé dé, yiánolla dhuáñ fulai fulai ita edda ainné, ita edda ainné maramari dedde. Ó begairot hoicca fuain ókkol Ruáinggar, maramari dibolla soódde, tuáñrar maa bóinaindóre tuáñrar muúntu félaiyóre burai goijjé dé gairot yá horé gil? Mog bagi únoré maribólla, Mog koum únoré maribólla gairot eppóra nuaiyé. Ude tuáñr zatoré néki maribólla bol aiyédde, dhuáñ fuledde, gairot horé giyé goi tuáñrar? Arkanor hók hone loi dibo de? Zuúne zasé ARSAr mazé góliyoré jan deredde, mal der, ítara néki Arkanot táibo de gaa gaa? Tuáñra no zaiba? Mog komiunitir mazé hodún goillé Mog bagir mazé thuoredde mastor beggún ekkuttú loi di sañthíyan Mog bagit góliyoré jan dedde. Tuáñra aré sairé óiye de néki? Haríkka sairé óiye de? Begairot ól. Arkanot zodi Ruáingga koumor rait lailé uggúa juan no táfan kemottú niyalo, uggún Arkanor mazé ARSAr fúañti juain, baade Ruáingga koumor raitor nam dóijjo. Noóite háñca feçonir fuain boniyóre, rassa rassa boniyóre zindigi tuáñrar ekkuar borbate borbat, yían mone raikko. Saudi Arobor mazé onora asó Ruáingga zat. Toi zaga yíanor mazé dec yíanor hókumote beca beci tiañ foicá hóros gorí, beca beci mehénnot gorí, zibá uggúa Ruáingga zatir lost land feeling or nam, zibáre néki Disemboror 10 tarík óite 11 tarík foijjonto daháibo. 10 tarikór dino daháibo, 11 tarikór dino daháibo. Zedún Rohingya zati báiyain Saudi Arobor mazé onorá asó, toi onorá de asé film ibáre de asé saibólla, saiba buli onorá acá ummid gorómor. Toi film ibár de asé tiket onorá Google or mazé tuailé faiba. Toi Saudi Arobot ziyán niki Jiddar mazé Kornic asé, toi Red Sea Film Festival ziyán niki asé nam, yián zodi onorá Google or mazé lekíle onorá torika beggín lof faiba. Ehóntu de asé net ottu onorá tiket ókkol kini faribá. Ekkán tiket de asé 45 tiya ekzonor. Toi hás gorí Lost Land óiye de honnúa Rohingya zati íballa, macállah de asé añárar Rohingyar bútottu becá becí báiyainde mehénnot goijjé. Toi ér bútottu zibá niki foila nomboror mazé co-producer asé, íba óilde mastor Sujauddin Korimuddin bafor nam eriya. Íba endilla Japanottú produce goijjé de felinore, zibá niki asé, ítar nam óilde Angili di Lurmi. Endilla aró becá becí nam ókkol asé. Toi Lost Land felinor nam añza felaiyé de, hára felaiyé de zobin eriya. Íba honnúa zat, Rohingya zat. Ar hás gorí Saudi Arobor ziín fuain cúain ókkol onoráttu asé, óiye de dec yíanor mazé fuaindóre onorá hás gorí cíko de fán lagen. Onorá yían onoráttu zanai donnán foroz. Bangali hotá. Añára Bangali hotá hoiddé. Ó mor Rohingya zati ókkol, zeçé asó onorá, zedún Rohingya koumolla ham gorédde asé, Rohingya koumor raitolla, Rohingya koumor zobinolla ham gorédde asé, beggúne kiyólla gorédde? Rohingya zatolla. Añára ki zat? Rohingya zat. Añárar zuban ki zuban? Rohingya zuban. Bangali zuban noó. Toi zibá niki Saudi Arobor mazé felim Rohingyar babote daháibo, Lost Land, ibá Rohingya zubanor mazé hoibó de hotá, felinor mazé. Ki zubanot hoibó de? Rohingya zubanot. Kiyólla? Rohingya zatiye Rohingya zobinore hára felaiyé de, háñza felaiyé de tálla. Felinor nam uddúa hára felaiyé de, háñza felaiyé de zobin hoiyóre felinor nam diyé de. Toi íba ki zuban loiyóre daháibo de felin? Rohingya zuban loi. Etólla hás gorí Saudi Arobor mazé asó de Allar pak zagat. Añárar Rohingya zati báiyain, onorár fuain cúaindóre, onorár nosolóre, onorá yían cíkai diyó. Bangali hotá, Bangali hotá noó. Bangali zat nái, Bangali zat nái, Rohingya zat asé de. Yátoba Bangladecí zat asé de. Bangali hotá nái, Bangali zat nái, Bangalir dec nái. Rohingya zubanottú decó accíl, zominó accíl, zubanó accíl. E Rohingya koum íbaye 1778 óite baade óite Rohingyar decóre háñza félaiyé. Rohingyar ziyán hókumot accíl yían háñza félaiyé, yá óite cúru. Te edún mehénnot gorédde hálla? Rohingya zatolla, Rohingya zominolla. Tétolla onorá ze honó decór mazé asó fuaindóre Bangali hotá hoó de, íbar ekká onorá fuaindóre torbiyot di, cíkka diyóre, cíkai diyó. Iskulot gilé fuainde fuainde hoó de, óra Bangali hotá hoó na, Bangali hotá. Bangali hotá noó mor Rohingya zati. Iín bicí ocánti lage fúniyóre. Rohingya hotá. E Rohingya zat yíanolla bóli aziya hodún manúic cóhid óiye. Rohingya zomin yíanolla hodún manúic moijjé. Hodún maiyafuain rep háiye. Hodún morotfuain maiyafuain hañça háiye. Zana asé né? Hísab asé né? Onorá ze honó decór mazé asó, fuzí aindóre, fuain cáindóre torbiyot diyó, taalim diyó, ude iskulot foráibo de ín noó. Onorár zobin honnán accíl? Arkan. Onorá ki zat? Rohingya zat. Onorár fara hoçé? Folana fara, Dosana fara, Moundo, Busidong, Rasidong, Kyoto, Mambia. Toi einna einna zaga ókkol onorá fuain cáindóre iín cíkai diyó. Onorá mori gilói, iín Bangali zati hoiyére Bangali hotá hoibó. Amattá Bangali hoilé duniyar Google óite duniyai tuai no faribó hoçé de yián. Buijjó né? Tétalla hon zat, hon koum, hotá hoódde íba hon hotá, iín onorá cúndor gorí zanai diyó fuain sáindore. Félin saitó onorá, Jidda Kornicor mazé zibá félin deháibou 10 tarík, 11 tarík, ibár mazé onorár fuain dhoóñr dhoóñr óiye de íinoré loizaiyó. Loizaiyóre hoibá de, ó fútain, añárár dec, añárár foddadar dinna, baddadar dinna, házar házar bosór agor añárár zomin ziyán asé, yíanor nam Arkan. Yíanor mazé koum, añára zibá koum accílam, añárár koumor nam óilde Ruáingga koum. Añárár zuban óilde Ruáingga zuban. Iín cúndor gorí cíkai diyó. E Ruáingga koumor, Ruáingga zator zomin ziyán néki asé, Ruáingga zate hára félaiyé dé, háñza félaiyé dé, yíanor babote duniyair mazé ekkán historically register ói zagói dé, añzin ói zagói dé, Ruáingga zat hoó de íba, yíanolla bóli añárár becá-becí zimmadar ókkole, murubbi ókkole, endilla Saudi Arobor hókumote becá-becí mehénnot gorí, endilla aró boóut decór hókumote mehénnot gorí, alhamdulillah, añárár Ruáingga zat hoó de íba háñzi no fare fán, Ruáingga zuban hoó de íba háñzi no fare fán, Ruáingga koumor uore ki zulúm óiye dé, yíanoré de asé tarikor histori hísabe register ói zagói dé, endilla gorí uggúa félin banaiyé dé, becá-becí thiañ hóssa gorí, becá-becí mehénnot gorí, becá-becí hókumotor hát asé, ar becá-becí añárár murubbi ókkolor hát asé félin íbar mazé. Tétalla nooriyóre, ziín onorá Saudi Arobor mazé añárár Ruáingga zati ókkol asó, onorá ze honó torika loiyóre, zeéngorí faro, nozanilé arzonottú cíñai loibá, keéngorí thiket loibá, loiyóre de asé, onorá cúndor gorí izzot ehteramor sáte zaiba félin saitó. Duniyaiye yó buzí faribó, duniyaiye dekí faribó, onorá saitó zaiba de iín onorálla abar de asé, beggúnolla dode bidiyur sáte iín dode duniyar agagura ói zaibó goi. Ruáingga koume de asé, zomin hára félai de yíanor babote félin banai de yíanolla aziya hodún Ruáingga saibólla aiccé. Yián duniyaiye yó zani fare fán, ekkán register ói zagói fán, duniyai zetodin kiyamot aiyé fán, zetodin duniyai táibo, etodin fánolla de asé ekkán nuwa generation ókkole zani fare fán, duniyair mazé zedún generation nuwa aibó, itará uddúa zani fare fán ekkán histori boni zaiboi. Toi hotá yó bicí hoó félai na, goloti óile maf gorí diba, mor Ruáingga zati ókkol, hotá yó bec hoiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.